tumabere gaiga egere we worship together ukabera koinwa manaintwe it's a blessing ekora naintu nainchindageti muri zino bakogenda bakanjiwe kankoba komera limbwate basani abange bakombwate skogenda manainche. And then the Lord has allowed us to be here this morning. Otabanga obwaro boiganya sai. Na chinga kicho ntaitkorata Evans na Grace. Tali Evans ya Murumba ninkomanyete. Talia. I have a friend Okurku Evans and then my friend Okurku Grace. These are my big friends. My other family. Ndara chemba iroro. Chikora arager. Kwanza ndeli onsi bosani. Unya ngaina nango bosani. Bosani ke ntokwa ukwali. Kuzo na Evans. Na wego. Wano na wakonyi na itabire kiagera. Bosani, what is the meaning of bosani? Bosani nenzwe. Bosani no korager. Oh. Mbago. Mbai wede. Eh. Bama nyangi kera. That is nice. Bono abu no onta yetinga to chaker kuru abu kero monta manyenga what happens kero magania gocha tago chanda abantu bomo nene mwanya kubanga muboli ngomogeni nkodi yole bono kiengoli nkyokoli amarumana moche mwate bekera bono munya go twamagena agaiga nanda abantu bande myaka yangire tato go beka. By the way, again, don't tara banyaro. Ita bono kuri nyam. Ngoli ndeli ndabu. Okay. Dewe diabando. Oliare white meat ensu angoko. Yega. Nengoka ko tari chia soma salt. Iri kotara. Omolisia waseka. Na incharo nanya komanya. Na ginambole liga ngocha internanto manya ine. Igo korra kana kegenia ta chabange. Ninko instructions yeka kingo. Nekitoko ga. Yes. That is on a light note nga abantu ekarutogenda tukomenya tugusegetana no nekatukonya kwegera amegeria ega ye Biblia wose chi lesson mna tuguchiroka ase egesongo YouTube account yaito asingenche lesson ngotokere YouTube ero always egotonyora ase Gatemba TV na baigo Facebook Gatemba TV na mwenspim na mokonda kurugari ego Evans na Grace kingo chagabu mote banga bono maete ai gane ne conference ni nu mokororo jingora grande uratoka na kurwam ebin totoganda takoligereria na mangana abisekanete ayure megwekano ebimanyererio nenchera yo kwegera obobani bwe Biblia asebu kweyega bona wabatara koltota bagogonga Josia mfalme nama kobatebia nga amangana gokorekana asensiga these words abisekanete ega kobekerwa abantu get bantabaiga teri lazima abengo muntu ega na sororeria rwababani but God selects abantu get kurwarege kora nonye na Abraham oyega omulisia murumbanyo gokumbwatesia he wasn't igarenge a moon worshipper. Am I right? Okay, no tabanga egarenge go sasima omo liba osasima motongi ga bango sasima motongi ga nabugwa kwa naigo nabwatia manganawo ago sasima getongwa iko bono ango sasima motieni oh no liba ango sasima. That is what we want to say. So, ekero Abraham yago chorwa, tarigo chor kurwa se amate yobo bani.
na intu boigo nabo turatoke ng'a ase enyumba yaito omonto nare oyomo ogochochorwa nekera gochorwa omanya komanya ebinto gete bibisekanete ase ng'enche eywo ebisakwa nsame ntang'ani twarigeretie iki yaetete tukarigereria ayota ng'a ere oyo akaegwa okobua gwokogamba nekera gwokobua gwokogamba na obonene n'oburuoti n'abantu bonsi bebisaku n'abantu bemenwa ao bamokorere bugambi bwaye n'obwa kare na kare tibokoera n'oburuoti bwaye tibokobugwa aina arutwa nkorigereri last time tari bugambi oboiga bulitwaro chigorore na mgusimu angata bano nini mono ngotanga bono Murindo ogochire noro. Murindo ogochire noro. Omugambi obobogochikocha mbali kopingana nonde bwensi. Oyo iga tibali gochikorwanirira ng'a nabe gose president. Nakiki bono abantu gochinara abatebiri ng'a sometimes obogambi osoboruoti igobore abwegeka. Bantu mbale kwangu ikaga paka kwabwa ng'a aigana kiona gego chakoba ntokenyare lakini ndende obugambi bwa tata Nyasaye igoborororo obugambi bwa Yesu oyogotetebi ng'a nachire kobaroseriase will be there tukarigere Nimrod no mochoni neva boigo tukarigererigwa okorangerego gwa Abraham tukarigereri emang'ana ndagateba ng'a koegwa keria mogosaba yes kama korigeria nsemende abagambi n'abantu bebisaku tukarigereria oborabu gochiasa abantu bebisaku nabo tukarigereria ayande goetani abo aukura agateba iga ake goake asomochakano n'obubisi n'obukiriru na nyuma yaye gikaba egento kia maiso marore koreng'ana buna chinguru chiamentekanete na koira ribaga n'ebirengererio bia mwanya bantu obubisi bwobobe bukagenderera obong'ainereria bwaye amo n'emiremo yaye yokorama. The devil started lying to humanity. Ekerago soa to humanity akomotebi ng'a na ako na kibono mwata ng'a mulia matunda. One of the things tokuba warned ekero montago chaka gokwana na ngosoma mugano o bumonto korokwa ng'a Ibrahim Traore. Ibrahim Traore no mugambi obono iga bwense ya Burkina Faso. Ngencho mugambi ulikuruge sa chinse yiga ebintu tatageti bintu biguru chinse chisco. Igari self-sufficient, asingaya. Chigari chikorosi ugaiga, chipara chik, yani kero monto, ono monto bete bado garo mugambi ukijeshi. Yani igoge isanegeti. Like keregento igoge kobera mate Burkina Faso ige ko enili italigo tebanga the land of upright man. Ige so to translate yango murumbu. The land of upright man. Yes. Ense yo monto moronge. Omoronge, omuoge, omontole, chinguru. Oteneine buya. Oteneine buya. Bono, Ibrahim Traore, gurgasa sobo gambi, butarira geka, lakini abantu ba sobo, kero monto gako teba nga, haki, omoboli ochire. Chipara chia nguliru, kerigento kiabeire. Wangu gamba chinse chama ikonchi ya mutenga tetoko rosari emeskiti chiri busa na sense ya Burkina Faso akabatebi tintageti miskiti nyomo daito ko ngagachira chinya gitari ngagachira ne chisku tintageti chinse machugo sasimu to someone abakuligire limbobi lakini ekorona chitu kwati ngiyako ragatabanga abantu abago bagwetera ensemo yogo sasimu bakora obube obungi so chiskuru abantu abaise gosoma bamanyi korosi chigari bamanyi korosi chinyumba bamanyi korosi ebitabu bamanyi korosi keregento chisindani n'amariogo abantu abagena bakwana basasimu Nyasaye andonsi
Na wakanyora ba manyirenga people perish because of lack of knowledge. Lack of knowledge. Thank you, Maurice. Muna agata kurgabu. Like that is the thing. Nga abanta baiga igagukana nga no nyene misaada nere toko egwa. Ntubuna abantu bebisako. Lakini ebinte bigo ego toko biegwa egere tochigosira. Abanta baiga nkaranga banko bapangaini banko baga chechu school chiri whatever they wanted. Ebinte bigo kwama kuliringa. This upright man. Bont ganda rabarangeli inua the land of upright men. Bantu bomonene abantu abakristo abana banyasai mwensi asimule. How upright are you in your worship? Naki bwete ninerete ekero ogosasima. Kusasima kyo kogosasima. Kanya sae atubwatesie ekero torabe upright buna Ibrahim Traore bagote bakurugabo kato soa ensema ya kabere ye lesson yaito ya agatano ye goteba nga ebisaku osema taifa ose nations part 2 asigaiga go ngochikoligereri biche yanere aroteringi yetemetosini yanere akire nabo gote mukoligereri yao na mugutumike yao koligereria Naira gaiga. ya mbuye korekana by the way Yes. yeke gusina be bwate mechandak 1 ase nations part 2 nkorra tole emewekano yebinte biga 1 omowekano bunoli Daniel aroche lakini toroche nsemo y'omutu nege kuba n'amaboko oka ya kabere nkorra tole alia ase egetungo keria kiarenge kobo ya kiabwate chingu nchara 10 na maina alia atanga maina egarenge yechichuma okay timaiti osengento kikere moyo kebwata maino yechichuma ochimuinake ntubwate nande getungo kende gekobo yemono ochimaga galia ego kebwata omubere bwendo bwengo pole engo I'm saying of the leopard chui osiake ego kwarra omotwe oiwe endo simba lion gose simba mnogota kurugabo na moinake gwachkolire gari kwaranga nkikire bono gakare ne dubu na guchimuino gari kwarra emenwende asebinte bibyonse karokoligereria asebire igobire asegesunte gati kuna ufiche fulani asinare gesunte nkere totari konyara komanya nege kora na inchina teba gonde gesunte menga ekero gosome buku oko egetungo keria teba nga ego kebwata maino yechichuma bono chingunchare gentege kebwa chingunchare 10 nengo eyiga erendo eredubu eregosene esese eregoseninki kochimuino gabno rabe kochimuino gekora nengo nega kare kochimuino biro chimuino sene kerongo gakare ebi akarongo gotebonaga no gotebinga nekero ntarabirigereria ebimbiribi nabitokorigeria tukeriga lia rero ekero egetabu kerito gosoma gikuru Zaburi barongene na isano ne mekubungu kyagi 10 ekige goteba toerera mumanyenga ninche nyasaye inche ninche omonene asabantu bebisaku no monene ase ense mulisi. Yes. Motongi tata tuansire kwegere lesson atogosaba moikomo cheno atoigorere toigwekero wanya kwa tata nyasaye seseni yakero yo moyo turigere tia sichinga kechiga egere tokwegera tunyara kwa tokomanya na nene mono biga tutaigonyara kwa to understand otoigorerae byonsi biwekane kiagera twasabiri wetera sirite Yesu Kristo motorito amen. Karato gochaka ngoriginde nga omwancho mo sonje yoto sonje tekorwa YouTube Facebook TV yao nabo tolikera a comment yao so kubole kwao as 0726 447367 boigo nabo tolikera gwetera as YouTube account yaito Getembe na boigo Facebook yaito Getembe ekarato gosoa as enchera buna ejo murise murumbu Biamono Enoch Kurwe studio biamono Mauricio Tuori na nyuma y'iki kamera twensi abaria totegerete na gusoncha Getembe imambi abono nganchire nenchembwatera ne studio Kurwe introduction to ya mangana ya ekero to kwegera amo Kurugetembe we have always said we are discussing.
tunazungumziana, tunapokezana. Nganchere nchake asoga tebanga umuroberio onyasaye bunore. Ekero atongetense nigo aroberetienga omogoko n'obwanchani bobuche egati y'abantu baye kare na kare. Korende bwatogokikorigereria obong'ainereria mbobogokibwasoa. Nyasaye ekero aroberetienga egesa kwekeiga ninche ndabe omoruotiobo. By the way, Nyasaye oyo togosasima bwense tari Nyasaye oribwa gotabanga bono gochiro gwakekura. Ikiagara oise korigereria ase ogosaba koria yese gereti aboroki kubaye igo bagoteba may your kingdom come. Oboruoti bwao boche, meaning Nyasaye oyo Nyasaye omoruoti. Omoruoti bwanchete na kobeka maganyo y'abantu baye mutwe. Tari buna abandi tubwata rero iga. I will shock you, there is a statement yego chigocha. Korende nonya ne kero na inde mwanya abantu basaria moroberi bwo gotoreka obekirwe nkora tori Nyasaye kumurangiri Abraham esengecho yokorosiege saku. Yani a person that was not qualified. Oregi gusasima Nyasaye. Lakini ninkieke Nyasaye niga korbogoria baria bareu korende banchire komokorera elio bakongya asorogendo na asobokoreri. He chooses the weak and strengthens them in his ministry. No nyana bariki be bitabu bye Biblia. Abaro barueto from scratch. Bande barenga barisia tari abechi kanisa bechi ngondi na yande korende mune kanisa kona kogenderera. It has gone through ups and downs. Linde yababuya linde bagwa omonene nkorangeriare ekanisa yabono enyare gotenena na kuorokya oburayi bwaye buna horabe asese amaya kabere nchakire gotebanga bari bakorengereringa Nyasaye iga abatongete na indorengeretie nga tigaro ori bagwe gose akababitereri bagwe. There is an opening statement yare ngabwe. It is not true. Ekene kia mangana nkeringa Nyasaye ekerenga kia ye kenene tata gitu no nyansa itani yagwe iga abaete asaga ya na asabari go chakobera ugo taigwera gwa saitani elio okaiti gochi asemwanya abantu neri ngana ri arenge elio mubaso kanomo nene na ende eliribwate okwamo kobe gocha somo gokoria Nyasaye abekete mwanya abantu ase chumeye ke otokorigereria omochando yochete korengana nokugani kwa mwanya abantu gwetenenera korwa sobora iburi Nyasaye abegete ekene nkere kego chikoro kigwa anena mona ase gitabu gia Daniel ekiye kworo kyanga Nyasaye nigo arenge boronge ekero aganeti abantu baye banyare kurua sebibe banyare komenya asare na utachora abarayi bense Biblia karago soba karaba Israel basingirete nga baye gwomorayi mbatebeti bunge bintombire ebibe bigo kigokorekana korende bagateba intwe twachorire batede bande bagatebanga. I think that is magana gospel workers bagatebanga oyo nere obagweneti lakini mubambe oyo nere obogeti abamino bakure mubambe akabakonya sama ko mubambe bagateba bono ekero mwanya abantu bagochora oborayi bwabo eleso ne yare goteba very unfortunate nga abarayi bense abo barabanyabibe etugwa ne point nera abwe baboboretie kigurube kyonsi bagatweka abanyabibe bamwabo bari bakugambira. Yani umurayi tubwate no murayi mwanya bantu ekiagara totayigwerete najua tunakula ujeuri wetu tokanga kuigwera ekero togokwanira umurayi oyo kwara gukwana
nabaro chengense na begwetinda by the way ekene kya mangana nkeringa nonya nense ya Kenya bunere na beko nyara gwetinira neringa barayi baito mbatageti kubeka obotene nkubweito asebo gwenerete. Unfortunately umurai ocha ogiro munyabibe omanya kogamba nege kuba oba bogori oba tweka abanyabe bamwe aho bari yakogambera kigurube cyabo cyonse onye ne tax munatolewa kwa nguvu mpende musipende nebintu binde binge byakorekanire korende ekero turarigererie lesson ya rero amangana nari make arabe ayo wasemeria ngano ngo ikaboniga not everything we have lost ogosemeria nkorororo ekyo tokora kurigerio mugano mwanya bantu nkumbera natore ne manganande na maroro akinie kene nga mwanya bantu obogima bwaye nigo boikire kisegi muna bono ewiki ye mwa tobanyanga omubunge nare owakwari amasasi agakwa eyemerense tomenyete. Number 2, we have a lot of abuses okorerwa bube. Number 3, ntobwate okungainwa ebisaku biriye bikongu biribibwate kinguru nigo bikounereria na komiga ebisaku biri bitabwati kinguru mnagwata bangaki tigato bagakire misikiti enganaiga na seki they come and the Bible is very clear ebagocha bebo yetire amasanku yekingondi korende imeyaye nexese cyoro sana chintindi niki turete gotebaiga asengencho ya manganaya akona wakorekana oboruoti borio bokongu nigo botete gotinyerise bodia botabwati kinguru. Look at what happened munekero murai bwese America so obekire machikande sanctions koene kyanga ebisa kubiria bire no kubwogoke tibiri ko nyara ko yana mo especially asamangana naende kero kubwati buya akaruete asebare wona kinataka Enoch nobokona kondigere umurandia isate vungo 16 kanota etaka umurisia ribaga nga omugano omwanya bantu buno ikira makongwa yonse kinguru ekichi nene kikomera kinguru kinke Sulemani asege tabu kya ikyo murandia na arocha mangana bunaya nga nachiko korekana murandia isato 15 kemo ekoteba naende nkarora aiganse yelioba nga asekene kegwendete koba na obobebole asoborunge bugwendete koba na oboigo obobebole. That is the picture eyo tobwate buna toreiga naende abantu barero bayikire ekene bakeroke kerimo na kibakoroka ekene ine ogosemeri nkororo niki yakogara amanganaya onsi yagokorekana nasaye ikira kinya saro veretie gocha sense niki yakogara tobwato botutukanu obonene buno oboiga mabori aya ebibilia nkonyera niriere ase chinchere ibere chinchere cheyemo igego toka korwaya amayeneri aya igabere ebibilia korwa ochesa mabori aya makongu mwanya bantu abwate okomo nigo kogotoka are korwa somo no mwanya bantu korwa ari asokogwa ekero ogochika ogotanga ni kwa Nyasaye wasaretigwe nkorokyoko monene gako batebya aiga somo bondo mubwate obosibore bwokorikere kera ritunda kurende korwa somote bwokomanyama yana mabe timoria no kurende gwakabere igokogota gotoka asobobani bobani obwo kwegerwa na matukaya na saa okwande ne kanisa yaye okwande nabantu baye kwetera asababani nga keroto kurigeria mangana yabere ntuchikonyora ogosonsorwa kumochando yomonene oyonyorire nse nga ekero mwanya bantu
angete kuigwira uguchika kwa Nyasaye bono bwenyorire asa makongu na kigekogera aya tugukwana kurinde ekerere bo. Kindly take me to Revelation 21 verse number 1. Biblia nke gateba okomanuka 21 kibungo kia yigetangani Biblia nebwate ogosemeria ochiase bari ige na mangana yateba ilion karora uko nokomanuka 21 kibungo kia yene kemo Elion karra igoro aya nense enya na kigoro yeri tangani ana sense tangani biaitire nonya nenyancha teri naende. Enderake karomo chiolio mochenu Jerusalem omoya ogoika kuregoro kurwase Nyasaye obekirange buna omoria kari ochabeire gocha somusachoya. In short, keroko ndra kwa somagabwe nkonyora tole ngo semeria nkoro. I think one of these fine days there is amangana ntara yiwa akorandigwa sege kegetambe. More especially ayara gotoka ase ensemo yo moerio yegetabu yokomanoka exactly buna igorere ike elio abara ase chimbera mbabo kigwe kiagere byombe bikare bibere ntubwate abanyabibe bari moyo n'abanyabibe bakwete abanyaboronge bari moyo n'abari bakwete the living righteous and the living unrighteous the dead righteous the dead unrighteous at the end of the day umuriro nore ogocha goika kuroigoro ekero saitani agusuboro nyuma y'amatuka ari elfu yemo asangererie bonsi abari barenga sensemo yaye elio abatebye togende tuchikurwania umucyorio goika kurugoro elio umurero noike umurero bwogo sario konene oriora asiri abanyabibe noro umurero ora chene ense asetora abere kuragererigwa tigoko baroro umurero ria nigora chene kiregento neke otoko na korigereria ekirekera tunyure nga twarura seme chande menene the max ebitamasa abe ase omoborio ito biria age twaso salaba. For example ntoro mutuoye chi ebitamasa biego biria ekego keria bekeretwe kiamagwa ntorore rikere ryaye asabete turitimo ntorora mabokaye age tumesumari na byonsi biga igo birato inyuri nk'ibintu byarenge bibe korende we shall have reached ase oburuoti oboya oburuoti bwatata tibogo sirarinde ayense ngo cyane ebyense yenko birigitore lakini tobe ko basemere kwa basense ekiagara nosire otamanyeti uchikoko tangani nkorokioko Daniel ibere nkiaga tutebye Daniel sar na ibere nikitokorora nga ekerato go chigokorera nkorigererie gati yense na enyancha obubani na endebo koirorerwa iryo tokore. Karibu sana mwensi asamora karibu lesson ya lero. Pia mono morisia asengenjo ya introduction yiko letire boigo no gosemeria Nyasaye toa na ande gotuirania gujia se kefungo ge gotoigorera ekikira se Saburi 46 ekefungo kia gikomi ngaya igaga koba Nyasaye na bwate point ya kunyara kwa watetebia awatanga be still and know that I'm God. I'll be exalted among the nations. I'll be exalted on earth. Igasoma seke gusimkate. Toerera mumanyenga ninche Nyasaye. Ninche ndo monene asabanto bebisaku. Omonene asense. Omonene bwimeganda nigara mona intwe Nyasaye Yakobo nere butamiro bwaitu. Kuna kwa semeria Nyasaye toa nga ekere Nyasaye netini gamanyete nga esegineroro gatia amaya amona amabe. Esegineroro gatia Kristo amo na Saitani. Na singinje sababu eyo bono nigoko nyora chisegi chikonya kogendera ase chi stage buna tuchiroje chikonyara koba chigo ja senjireyo.
lakini Nyasaye tatutigetigo nega kutuigorera egera twanyara koba tukumanya buna bono kurwa ase egetabu gia Daniel na bagotorokia ng'aki Daniel akonyara koba gakorota na Nebukadneza akonyara koba gakorota Daniel onyara koba gakoma amachibu negetabu giokomanuka na giegonyara koba gegotorokia ng'aki information ekunyara koba gegocha ase amang'ana aya iga gosa ase chisegi echiga bono ntorigereri ng'aki okogukwanyarete koba mabeki kia okwanyarete koba gokoreta ekiagera ase richiko ritang'ani ndiri ng'a igo rikorwegwa ase omogondo Eden oyure buna classroom gose ase class ase abantu bakonyara koba bakwegera no gaiga tokonyora Adam amo na Hawa banyarete koba bakwegeriwa igoro y'obwanchani bwa Nyasaye na kuruga iga Adam na Hawa ekera banyara koba bakwegeriwa buna abana baye na Nyasaye buna tata lakini na boro bakaba banafunzi kolende gento bono giigete gagwo ni ganyarete koba gakobaegeria ebintu ebinge na anda kanyara koba baegeria ebikwane ebinge lakini riyo kwegeri nkora abaegereti ritunde rirorio munyara koba mokoraki mokoriria because of curiosity okoranga if went against ritunde riga akanyara koba gakoriria then kurwa mechande gakoraki egachaka that kingdom go yarenge yemo bono a kingdom wichindi chikenyara koba chigochanga bono nyorege koba iga we have to establish other kingdoms na into nyara koba togo sasima buna abantu bande so as a Genesis isato no togo nyara koba tokoranga nga kichi semichi konya koba chi koreta na ante ngama ya kichi aletete kolene ni gochi alete mechando kiagera kurugagwo no tokorra abantu ebibebi koba pronounced na Nyasaye ni gatagete nga this couple Adam and Eve banyare koba bakomenya bale no mugo kare na kare na giya ko era ko bebeka in this school lakini nende asengencho yebibe na ande mechande kanyara koba ekegocha na wana nkugania osome Genesis yeyo isato ekefungo kia gatano na Nyasaye namanyete ng'a ekero morari ritu amatunda omotoyo nigo morara mukiwa maiso aino na ene mabe na Nyasaye. This is part of the education. Nyasaye ringa koba koba akiaga era koba mokora mukiwa bono mangana nguchiare koba 22nd 22 that same no Genesis 3 verse 22 verse 22 reads Rio monene Nyasaye agateba roro omonto oyo obeire buna oyo moito ase okomanya amaya na amabe ande nabaise gochia korambora okoboko kwaye atwe amatundo omote bw'obogima arie erinde abe moyo kare na kare asayo omonene Nyasaye akamoseria korwa ase omogondo o Eden igaga ngoba moyo kare na kare lakini kare omunyabibe kare na kare so egatuka ngabono tigamo separate nande eri medie nyare koba gegocha yoko moira ni back egera nyare koba ka komoira ni asobwanja obwanja ni boli that's why we again see in John 3:16 was say in the same place gago ita engondi in replacement ya ebebia biabo ekagera kamoira ni park egento kenene nkeringa Nyasaye ni gaganetie anyare koba gakoigeria mwanya bantu igoro y'ebinto ebia lakini igoro ya sufferings na ande igoro ya causes of sufferings Nyasaye ta ganetinga abagabanye banda senjere kabire ba lakini ekara toko gena maminja God did have control egera na that freedom of choice na baba tebetinga the consequences inchikoleta chiroro choices have consequences. And eventually bono korwa kuno to gitwarigereria about the development of the kingdoms buna jiko nyara kaba echigoja there is a dream jiko nyara kaba ke korotu gago as Daniel ibere agwa se to korigereria issues chiroro chikwanire about Daniel 2 na wana ngiko ni some Daniel 2 verse 31 to 35 to una na kiawa teba Daniel 2 verse 31 to 35 egera to yekuandira sobwango torrenga Daniel ngakiere and mechari lesson ye nabe ujo sent on Daniel ibere amo na Daniel isano na ibere
Daniel ibere igere iguru ya aye Nebukadneza, umuruti yes. asokorra kwao okaromo gwekano omonene mono teneine aso obosio bwao omogwekano oyo nigo orenge omotambe omotambe okomekameka n'oborabu obonene Omotambe nokororekana kwae nigo kwarenge gwokondokia omotwe bw'omogwekano oyo nigo oroisetigwe korwa etaabu engiya egekuba kiaye n'amaboko aye nigo biaroisetigwe ase chifedha na enda yaye n'amaria agati aye nigo biaroisetigwe korwa ase chitai amagoro aye nigo aroiseretigwe korwa ase ebioma n'ebisanyi by'amagoro nigo biarenge ekeng'ese ki'ebioma n'ekeng'ese ki'amaroba ekero kwarigereretio okarora rigena rigotegoka ritakunirie n'amaboko amwanya banto rigaka amagoro y'omogwekano oria orenge n'ebioma n'amaroba rikayasamunyora akaba ebisamunye erio ebioma biria n'amaroba n'echitai n'echifedha n'echitabu bionsi ebio bigasamunyorwa bikaba buna omoi riro ore ase ekioreri ekere kiam eguragura mwagukairuka ebinto biria bigochia arenonya nokoba kwabo tikwarekana nande korende rigena riria riagete omogwekano oria rigakina rikabegetunwa ekenene kegaichora ase nsengima basically egi Nebukadneza akonyara koba gakorokiwa akorokiwa iguru y'omobwekano omobwekano oyo okonyara koba gakomeka ranging koru ase gold, silver, brass, iron naende korwa mixed iron amo na clay ekoroki ng'a ekero okorigereria gold nere dabu okonyora egakoreteki eganyire eganyiri mono nero rigena rierigori mono korwa oro gwaicha silver nero nari rikoribwati gwaicha brass nere konyara koba ekobwati silver then korwa oro iron nero nere ekobwatia echichinde then korwa mixed iron amo na clay eyo egotoroki ng'a naki nations chikonya godigrade korwa the strongest gocha buna chikonya gokoraki humanity ekonya godecline because kurugaiga na otokoranga gold yaji ya represent I think Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome and such like the duration ya nations yanya goja asenjer kabireyo eyo gotorokia iguru yo bobani buna boko nyara koba bokorokia nganga kin nations chikonya kogendera na kurugaiga nevertheless ligue nandro rikwandire elmo lirorio diranyare koba ligotenena actually rira crash these other precious stones chikoletek yire mentioned about neriga ni chiwe lila ambao ni la Yesu Kristo ekiagera oboruti bwaye na buboranyare koba bakoraki bogotenena kale na kale bora bumbuko nyara koba bogoshaken in one way or another. So the same dream is echoed in Daniel 7. Daniel 7 nere kerero nturu that dream ge kunyara koba ge korrekanaga wo to isekoligere Daniel 7 verse 1 to 3 nero nebwate chi point ekunyara koba kubekagu. Actually it is the same ya nyirokanita Daniel 2 kuroro Daniel 7 wono no to kuire na back to ebicheri kwaligere lialia kwaranga inkigeroro inga kiemi nyame yoke nyarkoba ge koba go say what it is because it's about dreams and it is about visions. Eventually inga kichiko chiko nyarakoba chikoba Daniel 7 soma verse 1 to 3 asomwa kabweri tangani boko gamba kwa Belsasari moruotio babal Daniel akarota chindoto akarora amaroro ekero araire urere bwae yakarika akaorokia mangana aroche ase chindoto chiria naro Daniel atebete ase okorora kwane kwa butuko nkarora chimbeo inye chigoro chigocha ne chinguru chigo turubania enyanchenen chingiti chinene inye chigatira korwa ase nyancha ime okorora kana kwabo digo kwarenge ao itieri entangani warling kifai
Oikithiri. So 3 kara ibeka wo buna wa rai kerera go. It's now about animals. Nechi ngitie ji matenjiro ronga ene rediere kongu ko we chinde igo chikora kananga nese gichiko koraki chikuruana. And these animals now are representing nations. Jiko nyara kabachi ko again about supremacy. Auna otro chingitie chibuna chiko nyara kabachi koba. And then nyasai ngochi alko nyara kabaga koletomo omorembe. No morembo yo orache through progressive stages. Una toka nyara kabatoko toko ligereriga ekiagera ebiga aba yaudi that time they had issues na Israelites na barabu karaba demanded about omorwoti na barabu mbanyo nyarite ko ba ko nyora search issues ekiagera chisegi na bako nyora chiko koraki ichiko ba lero iga aba Kristo barabu na kiba ko nyara koba ba koba buna jinga kichiko nyara koba chigocha lakini rende the truth delinga as Matthew 24 verse 14 nailing the gospel will be preached and at the end of the day Christ nere orabe omuruoti ekiagera ebiga embinyare ko bikorekana ngankoleta bire omuburukano ga analia na ayagoja because of sin lakini rende engakike goika nailinga God will come, Christ will be finally our king nekera beire omuruoti ito. That time there will be no suffering anymore. Tinta to mention about what nini because eviga we need to read and do what understand. Kiagara amangana yaiga naro Daniel akunyara koba ga kurigereria. Mbaro roba kurigereria buna bono that Israelites could look themselves better than the Jews. The Jews were feeling they are better favored. Lakini under the leadership of Christ, under the kingdom of God, nobody is better than the other. Ekiagarabons niko bako mubwati yorolio Yesu Kristo oyuole omotori oito. Molisia morumbwa. Karo molisia morumbwa gocha 0726444737 nere namba ito ya SMS na boigo keronko watebyo nga nere namba ito ya SMS na boigo na bogo turikero gwetera asomtambo oito o YouTube Getembe TV na boigo Facebook karondo che Stanley Tamogene onte kura chinsomo chia Hong Kong ambo atetibi yakianda gikomi na boigo Evans onte renche na onde gaiga kora ga bochonyo chae omakan rege pindi igo ekeroto chkurugaiga kirumondo please be part of that as we go on molisia murumbwa na re translate ite lesson chike usi molisia otuoli na wale ase panel na intemnande gaiga tuna hakikisha kwamba kila mtu amepata na no bwateli bagabo igoligia diogo to akresimi ekeroto go because in a short while go to resimi egere nae onyare gwake simi ototebi ekerengere kia unkereki igor ye listen or comment aba igor karo comment go ndolige ka kurbona iga angeda kai komichi kubwatia ko chatora sole uboliri swali ose omentere lesson that is why amolisia teba igotokoerani we don't teach igotokoerani moilisia murumbu buya moneno kunaende ekina kie kene kia mangana ekenene nabuganga ntugwente kurigireria nkeringa amaruoti akire nekaro basome Biblia inse yoboraibo muikomo chenu nonyore nga umugano yobuno korobererigwa amaruoti aya akire akogenda kurende oboruoti mboreo obomo obwo bogocha na tibo koera tibo korwa orinde gete kama nkere nata gete ntawe kama ngana yo asali tukori tangani ekero bago kanigwa neke na kiki atoletero mu chando monene muna bono munere botambe otebi omwana gusana no muntu monene erumu eyo toigora ebintu mbire nabe kiroro torigereria muna asukaiga gintu nkireke guti yaso ime yane nikieke curiosity yeah that's the right term nikieke
abegete mabu atatagetimanye kwagenda korora ekero Adam na Hawa bakubekwa somugondo Eden nigo bagotebigwa omutu oyo n'oyo obwato obumanyi bwamaya n'amabe timoria. That curiosity more especially ekero ekoretwa kurwa ase saitani nige ekogera basaria na gwikirese baikirete. Sometimes tinga kichinde nabo motare bonna ki bona Nyasaye niki yekogera gota atagete banta bamanye because mwanya bantu nigo bari aborokigwa ba Nyasaye bakonyora instructions direct kurwa so mutongi bwese. I wish this becomes our experience na inde bwango yiga ekerotora ababigenwa things will unfold like that. Nga bagatebiguga bono timoria inwe n'abana bane mokonyora obuwanchani bwatata direct lakini ekira kibakora taringa Nyasaye gabise tengamba amanye ebintu binde korengana na mariko kerenge kya Nyasaye nokubwegere mwanya bantu nga obatangire kurwase ogosaria gosobo sare kubori bwakare na kare bwarenge gukigocha korengana no komanya amangana abisekanete nyuma yo koriri tundaria nkita tekotera the moment bariyete kumbe ekide kikyarenge egesieri yatangete amabe ayatoroche bono iga ogo ituoko ebe nesumo ebe nerisasi amakweri aya amarwaire everybody thing ogo tanchana nebinde byonse no byarenge byabisekanete Nyasaye tatagete nga ntomanye na gwetera amaakwa yo yamangana yonse amabe ekinyasaga nitinkeringa abantu baye bachore kumuyigwera na korawa nero manyene lakini bune bintu byachite bikaba things change ntete ko kwanega amangana nare not everything we should know. I want to be reserved on that. Tari kiregent everything munawono ebibira nero nkuyerenga nona amangana aringa netie aso gutoreka kwane. The Bible has provided. Ndire tocha kubwa n'ibintu bidenga ki gento getenkero oborwo none hardware iriye Joseph ari kugore mesumari na kiyari kuruko ndi etaki yari ikire ugosena ki hardware no what we need for our salvation is enough. Keria ntawe ntikomanya by the way the moment you know some of these things that is when ogotaka kutwara umuchando more especially biria bibisekanete muna ebibirie kwegeria what we need for our salvation is provided. Kerio monena aganitiga tokonye na kiatoire na wikaboniga niki ntagete gukwana amaruoti akire ochako buruti botangani bwakire wonde bwabwati boniga igotore eso oborai eso buruti bwa Rome. And after this Christ is coming very soon. Orire ira buno morisi ate abagabwe he is coming very soon. Erio arete oburuoti obore botaere kare na kare. Ense nenyanja. Ense could be unorganized people. Yani bari bamanyire omonene. The sea enyanja nkora burukanere egekora studies chikora kinga enyanja nabakonyorete nerete abantu bebisako. The land nabegotenera the organized people bari bamanyire kene. Ine ayenga yur okoburukana egati ebinte ebibere is very risky. Nakia kogara kwara gonchekeria Enoch okomanoka 12 15 goika 15 nakemo amangana arabwe okorora igoro yokuburukana uko egati ya mache nenyancha komanoka 12 15 goika 15 kana bateba ekoli kaiga aha
ase ayo aye igoro chenga na inwe abamenyete imeo korendo obeno moino ensene nyancha ekiagera omosoeri olia oikirase mole ole nenda mwamwe nyinge kiagera amanyete nga engaki yaye nenke nenchoki elia ekero yache koranga yatugutirwe asense egatunyana omokungu olia oiborete omwana omoisia korende mokungu olia akae guchimba baibere buna echienso tienene anyare koiruka korwa ase ng'iti elia gochia ase roro ase agochia korendwa nengaki emiaka 3 nekeng'ese charo ke yogende 13 kebunge kemo ando charo ke 10 kemo 13 11 13 kebunge kemo charo ke nando gende 10 kemo tira korwanse era nigo yarengene chingu nchara ibere chingabuna echie manwa yeng'ondi egokwana bune enchoka 13 okuru kemo ogende 10 kemo ini 11 na ego na teba okomano kai 13 asome kebunge kemo na ndo charo ke 10 kemo Tanja ke 13 verse 1 you skip to 11 Lion karengi tiego soka korwa se nyancha eroni go yarenge ne chingu nchare 10 ne metu 5 nebere igora se chingu nchara chia enchi arengo chigutwa 10 ase metwa yaye ndi arengo elieta liokorama 13 Lion karengi tiende egotira korwa inse era niyo yarengene chingu nchara ibere chingabune chiemanwa yeng'ondi gukwana una enchoka aina mangana muna lesson egoteba kuruskunga amangana abisekanete ayo bari barasome closely baramanye igoro gegoteba ngachenga korende insega iga ebintombo bebire akero korigereria obani very closely nabokoranga verse number 11 yeyo nabegotebanga engitiria genga mune manu ya ng'ondi akini egakwana buna enchoka ekero okurigere obani very closely nkoro kiborenga ense ya America nero yarengo botamero bw'abantu abare bachande tukura chinse chiabo eri bakanyoro moeso ase enseria lakini mune bintu bigokwane kaboniga America igere superpower na inde yabeire egeko kyobosibore bwogo sasima ase baria bachande tukuru chinse cyabo korende ekero tokorige close bile bintu byabeire enseye bono ngochiere ko banga nere rabe the religious persecutor asobworo bwaye buna yarenge bantu bagatama gutyo bonige bintu buna bire mbirigo chikoba buya na inde we are watching the space oyo no mugwekano bwa mwanya bantu ekero bagochoranga tiga turawe twerae ntu abanyene ribaga ryokoragwa na Nyasaye no okuburukana kwebintu ebiga bibere may not be very good lakini twatebigwe na twakurerwe ngaki obo nobo ruoti borabe bwekinga kichinke ogo chandwa ngo chikore kwa mutwe buna yarenga matuka aitire persecution is gonna come very soon. It could have started in a small way. Ekero amangana agocha kubeku sanctions yokogora no yogotagora ose gotaonia unless kobwate the mark of the beast. I don't know. This requires a discussion. Lakini badia ba masemerio manene we need to be on guard. Ekiagara things are going to change tomorrow. Matuko nguchera ko ba makongu nguchera ko ba maroro ine mbarenga baranyare gutenina when persecution ekerogo chandu koiga koika. It is not going to be easy. Na ndo manene otebire nkirigo chikobagento kiororo korendo gasemeri koringa igakorie iranga nabwate amaboko y'abantu baye atare na baragwo
ekenene ntete gukora neke yango kwana. The work of the Holy Spirit emeremo yomuika omochenu nigerabe gutoinyoria ari akwanetwe na gotobeka chinguru otogo semeria. I'm encouraging kiro muntu asome bono iga eri umanya manganaya ekeragocha umanye ngatiekire gukwanwa nganaike. Don't be surprised ekeragocha korende manyanga oyo noro ne toko enda ange no moerio bwense eria buna yari etweira omo ikoma chenu nabeo buna omoremio ito nabeo ogotoinyoria ngayo stogo etera nabanetwe guika korekane erio omoerio manyagocha amaruoti na chiche none sikinse chito chinke even in Kenya maruoti achire bagambi bachire bandi abakorera ngamba bwate direction abandi kwanya direction toro chibuye buna tore lakini tobeka ora singing chiyo ya gendake lakini ende in a short while abako gendera marumbwa kwach kwara gendake pole gendera nga inachi rati manyete singa bichori kagira kabwae sorry gona rwatebanga emirimo yo muyika omochenu ekera matuko abeire amogoroba ivya arabera ororo koremia varia bamusemeire Kristo na kubabeka chinguru nande nabeo asogotoinyoria ngayo sinabanetwe guikaikerane ekerobo kongubo komentekana omonene atoremie naboigo atubeke chinguru asengencho yogo chakwaye okukorabe kwaberere angemono igonga chinga kibuna chiko na gutigera gochumutu our redeemer umutorio ito nere orabogorie the mantle elio atorae twensi guika ase ogotoreka somaringane rio monene dikoremie na gukwarigania asengencho ya matukare mutu maybe ikero ntara umurisia na bonabuga osomere Revelation chapter 10 umuchakano muchakano obwoko manuka 10 ekanisa eyentigari eyiye iboretwe in the new world no aba Kristo gose bari bare korigiyo gosasi obosubor bwo gosasima bare gotamera ase century 15 kabire 15 gatatu waikiro okomano kaikho Enoch kefungo kya kemo onde naye okay ikomie gafunga kamate elio nkarromo malaika onde bwe chinguru ogoika korwa igoro oboire lire nigarenge no monya buno mukubinyongo nigarenge no mukubinyongo embura oetanaine omotuoye no bosibwaye nigo bwarenge buna elioba namagoraye nigo buna chisiro chiomolero. Kindly skip to number 11. Number 11. Elio ngateba. Elio agantebia neko gwendete obane naende igoro asa abantu nebisaku nemenwa n'abaruoti abange. Amagana yega na gwente kobanwa gochia asa abantu bonsi asebisaku byonsi asemenwa yonsi na asabaruoti ekero okuburukana gokoba mix between the church and the state ense ne kanisa bigo chichamo ekero konyora like kanisa bono the papacy gives power to America, gives the power to the church. Kero toko burukani biga bibere chinga kichiremo tunchirigo chikoba chinyororo. For example, soon and very soon you will hear of
the national Sunday law ya kwandu asege kege tambi, and we don't want to get tired to mention it. Ekere inse ego chakugurukana ne kanisa ngabona tuyiguanane eitokuane gente kemo, things will change. I want to encourage Christians bwate ro kwege no kuiga chinga kichire mutu abachire abe chogote mwoko nene, but I know we will make it. Ekiagaro manene na atoe chinguru ntochikorigereria nande torore ngari nganerindira ndigwa sense yonsi koba kirori. Don't get tired korirandia ayarandia baigweti baigwa amangana yogotoria nigoro ya Yesu igoro ya Nyasaye ayekorensa emeri kwa irwe raria buna getembe koraria, and your reward will wait for you. Morisha Yamana singencho yokoerara okuya kwe lesson omulisa Evans Murumbwa chinga kiechiga karo omo monyari bali agonte binga mkate ngukwana tole chinga kina chiechiga 0726447367 0726447367 nare namba ogwaka bono oboliri yao usomente 07 26 44 73 67 bali mwensi pimoligereti. We are thankful na mwanda tako bekege karno nintwe na batoko nyara kubwati kirerimo gosekera abuna aye ogukwana na abuna otegera takurwa abugo obani akarobogo chano bokongu barake ebigo konyora sebubani abantu bagocha ngora na karaba chire ngora waigungana kibago teba na ondo chemasi weekend ikirigaiga masi anyarobe biore Megati. Hey. Biore wakire bye Olisio tuoli na kia usimailigo. Na wago simaili buyaigo. Omonto minto. Na igwetae. Takiri tanga nitigangira nelinya sao itono muya. Ege kogera mmefafanua twaiguru omanyete bintu mbire binde Megati togochi omonto chuko osomo onyora ngatukali go keigwa lakini mbiya mana tengincho gotobekera boronge. Yes. Kono livo liri anene eli omwana minto. Boli ekie mother. Ebintu byabara kutwamanya goteba ngoyo no romo elio bwense. Toko ira ne Biblia amanya goteba nga etegetabu kya Matthew kimogosoma 24 tindio mosomi umuye kwi Biblia tindio molisia. Agino igwethe 4:14 embu ya arafu wamanya goteba nga komoraro ro yonsi pia gokoreka gosea ayonsi pimorarore. Manyango go darakoraki. Ayonsi pimoraro ayonsi komoraya rora ayonsi. Ngo ino romo chakano kwemechando. Kono ngakito bwana to ki understand no mweli bwense go no mochaka no kwemechando bono ayomolisi otuli no monto mindonya moigweta bano mbeke borongo. Thank you. Matthew 24:14 na bonsi bali mwange wake simi asokubori kwaino. Please ask, se comment na ase na bokubona na ase SMS ase nambe yueyu egara tuigunga okubori kwa onkoro koso commenta kwa onkoroki. Aboigo na boto rikaragwetera ase YouTube account yetu Gatembe TV na boigo Facebook yeito egara tosanga twensi in fact twensi tanda tosa agnes nyanchoka thank you kuru gembo Geoffrey okonkuru Narok moka Daniel Nyange na North Edwin kuru Kiserian. Thank you guys because you are there mwensi na boto go sanga twensi ase lesson yega aso wake simiae oseboigo aye aso go sanga na intwe wetera ase SMS. Kristo ni gaga netie ngane yons irandi we koba kirori. In other words, tata etikola tukugambigwa kero kenderi ngane riri tarato ikera. Na ata etiri go ikere amanye koreta okugambigwa. Na kie kibona wono tuwa nkoligereria kurwa soko mano kai 13 ndoroje buna chinse chinde kinanya kwa chigwa attack abantu banyasaye abale kurwase the land and the sea. Noga wo egara to kuligere no komano ikomi ekoro kienga Revelation 10 verse 1
eyue otanga a strong angel ngwaye soma ekereri umurisia guchika this strong angel ekunyara kobaga koro Kristo bweka omonyene with this information yakolete abugate eyue kunyara koba gekorariwo nekere tokurigirira kumanuka 10 eyo kifungo gia kabere iga kunyara kobaga koreta ujumbe ose message akunyara kobaga korandia ase ense amone ne nyanja ne message yiga nere igoro ya Daniel usikuru ase kitabu ya Daniel twarigel Daniel ibere na Daniel isano na ibere twaro igoro biya buna Nebukadnezar akunyara kobaga korota na Daniel omanyana buna akunyara kobaga korota buna mataifa akunyara kobaga gakurwanirira obone but there is that kingdom obone nembororo baranya koba bogo tenena revelation ye yukomia toro kinga kinande interpretation ye kunyara koba ke koba shield na kuruga go iranerero kunyara koba ke gotianiwo eyue korkia message ose ujumbe yomo elio bone kere koleta ujumbe yomo elio yiga nelinga mbaroro ba interpreted ekere ba interpreted kamanga omotoria ngojare in the given year possibly 1844 1844 ikarisa to a great disappointment because abange batebetenga Kristo ngojare ekera goja abange batenga narinde lionsi no enkani bakambwate karokutiganda ragatume ko chiga kagoja nyara njibwe kakolete inde but they were greatly done what disappointed na kiege to na usabanga omo ikomo chenu ato igore so that we can be able to understand this message so as Adventist bonaiga tunyara kwa to korandia igoro ya ujumbe yomo elio na ujumbe yomo elio yenga yegotoka okomanoka 14 ikifungu kia 6 goika 10 na bibere that is the great commission nga tonyara kwa to goimokia this gospel na gospel ni igoro yobugimo bwa Yesu Kristo buna iboletwe buna kwete asingiye bibiane buna bogete na ande buna rajiche bwango iga gotuya korwa sense yiga eyebibe so this is the message masi to konyara kwa to gotwara na kumanyanga engaki engana yiga na nyara kwa ga kurandiwa koba kirori to be a witness because agara ko and court you have to be judged ngwa witness shigente kabirek so this issue is coming ngatunyara kwa to gotwara ayaga tomanye ujumbe yesa nyara ko ba gotoa toyerarie ekiagara Kristo nero bwada all this message nekere kunyara ko bage go koraiga ne nyare ko ba kego ikiraniwa so which role do you have ayero kieye okunyara ko bago koimuke na sokoraria amangana maya gose na so gotagora amangana Kristo ikiagera ogupingana koro nkoro there is that great controversy esegie nene negendrete goikera bono iga esegie nene nekolete ki neroro ntorocha abange esegie kikunyagocha abange you find people with a lot of pride abange bagecha bamwabo but what does the Lord say muanche oyo mino bono nyalta kabago gyancha ibwe komanya omanyene so we needed to do all this tunyara kabato gotwara ayaga ekiagra Kristo otoire hebuku buna guiding factor otoire buku nere gotora tunyara kabato kumanya na kurugago to sabe egere nyasaye ato igorere eventually there is that kingdom tanyara kabaga koera eyere oburwotwa Kristo ekiagra na bura nyara kaba bogotenena botamino botam amen that time there will be no sin, there will be no suffering, there will be no sickness, there will be no evil, and that will not happen again. Thank you so much. Chinsa chiatere rekorugaiga. Asante sana. Maybe a statement, you win yourself a lesson. Ayamo. Now, tabaniye songo koiwa, sinige swali koiwa, sinige kugusi, courtesy of Eldo Tuori. Ego kwa you win yourself a lesson. Rit kuliarero. Eko teba na kyoko enyoro oso cha busongo ga egero agwelesoni yo onya kwegera anyabweka mangana ega nawe uqualify bukuyo basoma kugenda ngora to segetane egere binte bimate kero morisi go chigo chegera to kole morisi go kwande da kaya megero kule ekero ogosoma Matthew chapter 24 kama ngano iwichisegi igwe metengecho moigwe mangane chisegi aba enseni moke korwani esegi bono kwara awanga ekene yo mwali uchiri
by the way nache ebinde byo konyora nga ebinde twakaigure una masiate aba eko ngo bigo koru jinse jango yes lakini rero bwango iga you hear nga omwana bose ba divire na no musani oye omobutoire obekire tangi do you think ebine bintu bire bono biriga bikire gaiga bono kwa mabate nga ino romo chaka nga bado ndora bono mako bono dende tinko kumapema ija korore mazi ni madenga njanaga budora tingo kutinya korebi lakini ibuka itagata banga abarate nabakongu igara no komia mino koramu amo girango mate tukore chidaka tubwate inye nanchere no kunko request singincho kubori kukwa masi osome 24 ya Matthew wa paraphrase lakini abugo some speed iriyo boradia 24 verse 4 oikena ochakere number 6 oikena number 8 24 yes verse 6 to 8 verse 6 go to 6 okay fine go 4 to 8 4 to 8 4 to 8 go to 8 4 to 8 atebega Yesu akabairaneria mwerende montonde tabangaina na kiabange mbachasiri italiane babure inche Kristo bara bange na kobasiria na inwe imo ngainwe imo inamoigwe esegi nebirage biesegi digereria temo ichanwe kiagara abori aya onsi nabe kolende omoelio toracha Rakora. Nyandara 7. Oike 8. Na kiega sakuna kimo kekorwane gesaku kende no buruoti na boruane no buruoti bonde enchara ne metenge chayense nebibe ase chinsemo ne chinsemo ayo onsinaro mochakano bobororo. Angana imwa somia na mangana makong. Na masi akuboringa ki. Rwanda rumo chakano wobororo gusina romo erio igego teba oyino romo chakano romo erio igonga go chaka bugo chumotwe things are going to be even harder like we to current tenene it is not possible by ourselves Mercy is a lady and she could be knowing this childbirth kero the pain begins nkoromere ande yaruma nainde kuchimoino paka omoerio it is not an easy thing oyo no romo chakano what are we saying tide koko sonde things are going to be even harder like to kora omonene actually biblia also mabunko terenga asengencho yam amatuka ariyo nyata abutoretwe abange nigo bare gocha gusira nainde asengencho yabachore baye he will shorten the period yobo konguboria nekera akwenge ichinga kichiria na asabirenga ago kongya so kwegena because bintumbire birache bikorekane karugo chakonyoranga people are killed origerereti chise igibona ka chikurwana isiko you know what is fun with the Kenyans naba gusiti anda kwa na bumanyete ekero to mangana political violence yagocha tariyo konya abantu bagucha obegaki omaerio chire kero Russia na Ukraine chikurwana ntoriko imagine ikiagara nto yororo bintu bino biri biko lipukoro bibugiye ga Kenya ngwe abantu kutotarakwa things are going to be hard oyo no romo chakano bwobororo matukare mutugara chikoba makongu korende omanene na ile bagari yaye na bari twamasemeire will go through and the heaven is ours. Amen. Yamano mwensi, you're wonderful guys. Na watu wangu takwanda kini rende birombiri kunganchira. Nyansa tata torende egere eikie gocha. Torigererie amegerio ande karatugeire ebisaku ensema ya kabire. Ikie gocha ntorigererie kumanya ekengwanso. Wanso mbiro korwa, tetomanga bingwanso kiebi okorwa. Ande nkikebwen tagokorekana chinga kichibi ngwanso. Kubwati tore we will be looking at the common bingwanso and the sacred bingwanso. Ena to chikorigere libono twensi asebiki gocha. Bia mono segencho kubata na waito ku lesson. Murumba ngane matotarasa ba? Nganchere ngarerie
rero igabangina Nyamarambe Township aka district ya Nduru go bare kwenda Gusi Kisi GK prison which got araba sibua korende. It was postponed to next Sabbath abonko batebinga rende wateraga abwe mirime ine miya monena ba eribaga nande ngo kora ngo teba igoro we buried mungwano korokunga Kaunda Wilson Kaunda Obutu aiga se kenyorukia umunyamasei taiga ono kero mirimiria korekanete tuaganirie familia nande Nyasaye konye Angeline mwana Isaac no mwana Sarange Nyasaye konye kero mugo cha kubugima isate iyo mugaka byenkate iyo. God will take that space otebire abatintakana nababura kana abaye Thomas Emerie nabonse bari bakwereirwe abona kwaganiriya maya mone nababo baremu kegara matukutore gara mabe onoro muchakano bwobororo. Thank you. Thank you so much. Singing Choyeyo King Bonby. Thank you because you're watching us as we wait for the schools connect tomorrow. We are connected from today. Mauricia? Buyamono na inje tiganga nelibonsi nga asingi jamaruotia yagweta tigatunyara kwa batuko bwatirira oburuoti butanyare kwaera oburu bwa Nyasaye bwa Yesu Kristo na buratinene na sense yiga marwire naro nabona I could wish nyara kwa bagingo ganiria my uncle mamanyi oyore nyagitari asinga kiejiga quick recovery anyare kwa bagakubwena igorende natakia kirara heri na barwire bons barasi nyagitari Nyasaye nyara kwa bagakonya ase chinga kiejiga. Lero tutasime kanisa ya Millennium ile music Sabbath iko karibu ni matembu anje tamatera madera na nje berbedugan iko karibu. Otherwise feel at the feet of Jesus. Yamano mwensi tiganya sae abariganie enero ekengesekeria karato gochigokora